It's time to give. It's time to share. Presents, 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 presents everywhere. Hoi zusammen! Hey! Nimm mir nicht, schön bist du da! Hoi! Willkommen zum neuesten Video! Gestern hat Manchester United 0-0 gespielt gegen Liverpool. Ha! Grandios! Man ist nicht enttäuscht worden. Sogar begeistert. Hey, heute Morgen ist es weitergegangen. Da habe ich noch nicht aufgenommen, habe keinen Akku gehabt und sonst ich bin beschäftigt gewesen. Die Ladies sind zurückgekommen zum Stall, haben gefunden, Colin, Mittwoch gibt es wichtigen Besuch. Wir kommen zurück in den Stall. Genau, und jetzt sind wir da auf der Weide draussen mit der Madeleine und mit dem Jack und Stella und mit den Ladies und wir sind am Sonne geniessen. Ah, die Haufen am Kontrollieren und ein bisschen Brot am Schnabelieren, gell, Shakti? Drum, hey, so schön bist jetzt du auch da. Geniessen wir's. Hoi zusammen. Oh, und jetzt Bad Bonnie. Mal schauen, was sie hat. So geht's los die Woche. Gemütlich und schön. But if you wanna give me something, I don't need it boxed fresh or brand new. There's already so much stuff. When's enough stuff enough? As long as it comes with love. All I want for gifts is Jetzt ist Montag Nachmittag irgendwie so. Und ich laufe jetzt mit den Hunden zum Landiführer, also in ein Holz oben durch, schön Hundauslauf. Und dann gehe ich zahlen, weil morgen gibt es Ballen. Und nicht so viel, wie ich gehofft habe, aber so viel, wie ich mir leisten kann. Das Mal machen wir mit Rundballen. Probieren wir so aus mit dem Heu. Vielleicht ist die Qualität dort ein bisschen besser, hoffentlich. Ich hoffe so sehr. Und ja, aber ich gehe immer noch im Landi, weil so bin ich. Ich gehe gerne in Landi. Ehrlich gesagt. Vielleicht ist es ein bisschen teurer, vielleicht ist die Qualität jetzt so zweimal nicht schlecht. Aber ich finde die zwei Herren, die dort arbeiten, finde ich richtig sympathisch. Ich finde die beide authentisch und sympathisch. Und darum gehe ich gerne ins Landi Holz. Und allgemein, die Mitarbeiter an Landi Holz sind eigentlich mega, mega gemütlich. Darum gehe ich. Auch wenn ich schlechte Erfahrungen gemacht habe. Hey, wir sind alle menschlich, nicht? Darum, Fehler gehören dazu. Und es ist, wie es ist. Ich gehe gerne dorthin. Jetzt! Und ich laufe immer gerne dorthin. Also, bis später. Used, edible, homemade or original. Something indelible, doesn't need to be physical, yeah. Used, edible, homemade or original, or anything compatible with a planet that is livable. Yeah. Whether Kwanzaa, Hanukkah, Christmas or Yule, your cousin, your mother, your brother will think you're so cool if you gather, recover, or upcycle old things into bling till all you want to gift is you. Edible, homemade Also, or original. flott ist das gegangen. 5 Minuten oder so. Alles. 15 Minuten, keine Ahnung. Auf jeden Fall. Ja, ist ein bisschen anders, als ich mir gedacht habe. Aber anscheinend wieder habe ich schlecht kommuniziert. Definitiv. Weil, ja, ich wusste, ich komme drei Ballen über. Drei Rundballen. Eins, zwei und drei beim Biusu. Weil dort gibt es noch eine Überraschung. Beim Biusu gibt es noch eine Überraschung. Aber ich habe da gedacht, automatisch, die Heuballen, die sind in Plastik eingepackt. Ja, das wäre ja super. Aber nein, die sind nicht in Plastik eingepackt. Ich hätte es vielleicht extra sollen wünschen. Ja, heute ist es trocken, heute ist kein Problem. Aber jetzt muss ich halt schauen, wie sie mit den Plastiksäcken machen. Also mit den Plachen. Ja, mehr Arbeit als geplant. Aber du, dafür bleibe ich jung, fit und munter. Hey, spannend ist es. So, jetzt muss ich weiterarbeiten. Aber ja, wieso hat es nicht so viele Videos vom Heli gegeben? Ja, weil ich eben selber dran bin. Ich habe den Hypercase selber müssen anhängen und weil es vorher viel zu viel. Aber auf jeden Fall habe ich fest selber dürfen mitwirken müssen. Genau. Aber dafür ist so, geht es ein bisschen schneller. Und vor allem im Helifliegen ist Zeit Geld. Ja, zahlst pro Minute. Something indelible doesn't need to be physical, yeah. You Also, ich habe gerade gemerkt, ich finde es recht cool, ist es nicht so rausgekommen, wie ich wollte. Gesundheit, danke vielmals. Aber nicht, weil ich jetzt weniger zu tun habe, sondern ich habe viel mehr zu tun. Aber ich merke gerade, wie ich dazu lerne und wie ich wachse. Es ist aber super, etwas außerhalb von seinem Comfort Zone sein. Und am Schluss habe ich schon die gute Lösung im Kopf. Jetzt muss ich es nur noch umsetzen. Zum Glück habe ich einen herrlichen Tag. Gesundheit, Entschuldigung, hä? Die Sonne ist gerade weg. Schau, dort hinten ist er verschwunden. Ist jetzt eine Stunde weg. Aber den ersten Ball habe ich eingepackt. Von unten her wird die Feuchtigkeit aufkommen, das ist mir klar. Genau. Unten rein, es zieht auf. Aber schlussendlich, ja, wird das halt moderig und es wird Mulch. Es wird ja schnell gefressen. Vor allem, wenn dann Ingrid da ist, wird das zurück weg sein. Wir müssen bald wieder Neues haben. Und das habe ich schon gelernt. Aber in der Zwischenzeit bleibt es von oben her trocken. Von der Seite, ja, noch von unten her. Ja, in der nächsten Zeit hat es nicht so viel Regen. Vielleicht kommt es gut. Und sonst eben, wie gesagt, ist es Mulch. Man muss ja, Mulch braucht es auch unbedingt ganz viel. Und ja, dann ist es halt so. Doppelt gemoppelt. Das da packe ich jetzt nicht so richtig so fest ein wie das andere. Weil das ist der, ich tue es jetzt einfach ballenweise füttern. Und ja, dann ist halt zuerst der dran. Genau, aber ich muss es einpacken, damit die Esel nicht den ganzen Tag einfach nur fressen. Genau. Ja, und das Dritte beim Biusu, das tue ich halt auch einpacken, weil ja, das wird erst noch gebraucht. Und zwar über die Weihnachten gibt es ein besonderes Geschenk für Claudia und für uns alle. Und ja, das ist ein Grund zum Abonnieren damit ne und Glöckchen drücken, damit nächste Woche das Video nicht verpasst ist. Genau, weil dann gibt es ein besonderes Geburtstagsgeschenk, aber ich rede sicher nochmal darüber. Das Zweite, das ist der, der schon angefangen ist, der wird als erstes aufgebraucht. Darum nehme ich noch den Sonnensegel. Ja, es langt zum Decken und es wird ja fortlaufend weniger. Also, ja, Lösung Nummer 2. Bena, hör mal auf dominieren. Hei, hei, hei. Or anything compatible with a planet that is livable. Yeah. Also, so wie es aussieht, wird nicht viel Mulch. Das wird immer fortlaufend aufgefressen. Ja, no, auch gut. Used, edible, with waste that is minimal, seasonally nutritional, with love Hey. unconditional. Yeah. Die Sonne scheint wieder. Der dritte Balle. Psst, wieder. Bin am Filmen. Die Balle ist auch schon eingepackt. Da beim Biusu, Entschuldigung. Wie soll ich es da platzieren? Wie gesagt, das weiß nicht einmal Claudia. Aber wir werden es sehen nächste Woche. Also ihr werdet es nächste Woche sehen. Wir sehen es am 24. Ja, das Christkind kommt, also kommt Claudia das Geschenk lieber. So ist es. Used, edible, the opposite of terrible. Something charitable for someone else to be comfortable, mendable and wearable and movable and flexible, delicious and delectable. Now anything is possible when it's used, edible, homemade or original. Something indelible doesn't need to be physical, yeah. Used, edible, homemade or original, or anything compatible with a planet that is livable, yeah. Edible, homemade or original. Something. Everywhere my friends are all around me. And it's my guess that they are with you too. Keep them being friendly. Treat your friends as you'd like them to treat you. Ja, also da jetzt der Regen und der Schnee wieder kommt. Schön ist die Sonne gewesen. Probiere ich jetzt ein bisschen etwas Neues aus und jetzt einfach mal am Weg so ein bisschen Sackmehl verstreuen. Weil, ja, damit es weniger sumpfig wird. Und plus, wissen wir ja, das wertet auch den Boden auf. Das ist ja ein Naturprodukt, das sich versetzt. Und auch der Stall, einfach zum möglichst, jetzt mal probieren, möglichst wenig Schlamm haben. Genau, das ist der Versuch. Probieren wir es mal. Und dann kann ich immer noch mehr, wenn sich etwas vertaugt. Heute Nachmittag um 12:30, ja, 12:30 hat sie gesagt, kommt das Veterinäramt vorbei. Das erste Mal bei uns schauen und kontrollieren. Ich freue mich richtig, weil dann lerne ich etwas definitiv. Hat sicher ein, zwei Punkte, wo wir müssen verbessern müssen. Aber ich bin gespannt, wirklich. Ich freue mich. Well, who are all these friends, I hear you asking? Right now it feels like I am all alone. Claudia, Sophia. Claudia, Sophia, ich muss schon sagen, ich vermisse euch beim alles zusammen. Allein. Puh, schon nicht so motivierend. Aber no, es muss gemacht werden. Machen wir weiter. Hey, also das Veterinäramt ist vorbei. Sie sind da gewesen, sie ist da gewesen. Ganz eine flotte. Wirklich. Und das Schlimmste am Ganzen war, dass Bonnie und Fena nicht aufgehört haben zu kläffen. Hey! Sie haben immer das Gefühl, wenn man am Schwätzen ist, müssen sie auch schwätzen und spielen. Wenn jemand Neues kommt, wenn sie unbedingt spielen. Und das war das Schlimmste an der ganzen Besuch von der Veterinäramt. Dass Fena und Bonnie sich nicht haben können benehmen. Aber sonst, danke vielmals für den Besuch, danke vielmals für deinen Input und für alles Drum und Dran. Wir sind froh, erkennst du auch, dass es unseren Tieren gut geht. But friends are always right there when you need them. Making up this place that we call home. Well, let me introduce you to some of my good friends. And you may recognize them as someone whom you Ah, nur noch ein Band. Hey. Zum Glück habe ich keine Zeitraffer gemacht, es wäre langweilig geworden. Ha, so viel. Ja, da, das ist gemacht. Jetzt kann ich es überall frei hängen und dann. Für die eine habe ich eben schon Kabeltrommelrolle. Ah, wie sagt man dem? Ich zeige, seht ihr da unten? Das Schwarze. Mit dem kann ich es einfach aufrollen. Das ist ein bisschen einfacher. There's the trees and the bees. Jack hat gerade dem Drake wollen zeigen, wo der Pfeffer wächst. Ha! Gell, Jack? Jake kommt auch da rein. Aber grundsätzlich sind alle miteinander zufrieden. The river. Ja, heute ist Donnerstag. You and Heute them. ist ein bisschen organisatorisches Hin und Her für Claudia und mich. Sie ist noch unten. Hat heute frei natürlich, weil ich Schule habe. Und ist aber noch da noch Sachen am Machen und kommt dann, gehe ich aber duschen. Dann kommt sie am Nachmittag rauf, weil wir haben noch einen Schlüssel. So, ja, hin und her. Aber gell, wir haben halt auch beide zu tun. Und ja, und organisatorisch muss man auch am Morgen sein, meine Abläufe merke ich. Mal mache ich so, mal mache ich so. Aber man muss immer so ein paar Schritte voraus überlegen, weil, wie ich es in der Gastronomie gelernt habe, jetzt leer laufen, ist ein grosses Thema. Weil man macht ja schon Kilometer da drauf und ab und drin und dran. Aber bevor ich noch gehe, nachdem ich heute Morgen früh schon einen Vortrag geschrieben habe, bevor ich noch gehe, muss ich noch weiterhin den Hack zusammennehmen. Und und. Drum, Achtung, fertig, los. So, 10:15, die gefüttert, die Weide fertig zusammengenommen. Ja, schon noch froh. Jetzt habe ich noch Zeit, um meinen Tee fertig zu trinken und ins Tal runter. Und ja, gut duschen. Ha, wieder mal, ja. Hey, ich sage euch eins. Sind bereit für das, was kommt. Lebt jetzt und machen, richtet euch das Leben ein, so wie ihr wollt. Weil du bist frei, zum so leben, wie du leben willst. Und lass dich niemand anders sagen. Oder sagen wir es anders. Wenn du die Hauptrolle bist in deinem Film, kannst du deinen Film drehen, wie du willst. So ist es. You'll find friends in unexpected places, plants, animals, and other people too. Freitagmorgen. Heute Nacht habe ich schlecht geschlafen. Der Wind, hey, wow, der hat gewindet. Das Haus hat zittert, die Fenster hat es aufgedrückt. Leck hat das gewindet. Jetzt bin ich gespannt, was da noch für Schäden entstanden sind. Oder auch nicht. Natürlich hoffe ich wenig. Bin natürlich überall am Schauen. Aber es hat gewindet, das sage ich euch ganz, ganz brutal. Überall, überall hat es gewindet. Ui, ui, ui. Ich sehe dort, muss ich Blachen zumachen wieder. Ach, ja nun. Das Wetter kann man nicht machen. Das muss man nehmen, wie es kommt. Und ja, so ist es. In real life, more than in cyberspaces. Biusu, bin ich am Einhaken. Also ich habe jetzt mal die Pfosten rundherum. Genau. Wieso? Siehst du eben nächste Woche. Gerade ihr Weihnachtsgeschenk. Genau so ist es. Ja, nächste Woche seht ihr dann mehr. Dort hinten sieht man den Hag. Bis da rundherum. Da und dort oben sieht man noch. Hinten oben, jetzt fehlt mir nur noch die Ecke. Fehlt mir nur noch die Ecke. Aber jetzt muss ich mich bereit machen für den Märt, wie heute das letzte Mal Märt. Und ja. Und dann weiter. Seht ihr, es windet immer noch. Samstagmorgen und es windet immer noch durchgehend, hat es durchgewindet jetzt 2 Tage. Oh, ja, no. Ja, no. Da kann man nicht viel machen. Ja, Sophia ist da. Chiara ist unten im Tal. Darum ist Claudia noch eine Nacht länger drunter geblieben. Gestern haben wir Märt gehabt, abgeschlossen vom Jahr. Und es war super gewesen. Und heute haben wir das Weihnachtsessen. Ja, aber jetzt muss ich die füttern, Hag weitermachen, bevor wir gehen. Ja, genau. Gas geben muss ich. Ha, Gas geben muss ich. Da hat es einen Baum umgelegt. Seht ihr dort? Der ganze Baum hat es umgelegt. Dort aus dem Ecken raus. Toter Baum ist jetzt einfach dahin. Ja, no. Kann man nicht machen. Der Wind ist stark. Sicher noch mehr irgendwo. Unter dem Baum hat es noch ganz viele Engelinge gehabt. Oder wie auch immer das man die nennt. Und die werden jetzt die Hühner gefüttert. Eiweiß, Protein und alles drum und dran. Oh, ein guter. Ist immer herzig. Am Morgen kommen immer die Molly, da kommen immer die Stella, der Jack und Madeleine immer schauen, wenn man da ist zum Heu geben und auffüttern. Da sind sie immer, wenn sie immer dabei sind. Ja, genau. Und da habt ihr gesehen, der Jack hat so einen richtigen Kamm über den Rücken. Das ist ein richtiger Punker. Bist ein schöner Jack, bist ein schöner, ja. Es ist schon einfacher das Zweite. Oh, schau mal, mein ganzes Morgen noch im Bad. Hast gar nicht gesagt, Sophia. Aber ja, auch wenn sie nichts sagt, es ist trotzdem einfacher, mit ihr zusammen zu arbeiten. Ach, bin ich ein Grusiger. Also, hey, und nachher sind wir weg, Weihnachtsessen. Jetzt sind wir eigentlich rundum, hat es mal einen Haken zu. Ich sehe es wie nicht, aber es hat eine Schicht, also das heisst, wir sind bereit. Weißt du, das rote Netz geht rundherum. Oben durch, dort hinter den Stein durch und da oben runter. Ja. Also das heisst, Weihnachtsgeschenke kann kommen. Wir müssen morgen noch mehr machen. Bevor es kommt. Aber jetzt, auch wenn es jetzt wieder kommt, wäre es ein bisschen parat. Aber jetzt müssen wir uns umziehen, Sophia. Wenn dich ein bisschen pressieren, Sophia. Gut, jetzt bin ich gerade mit für Dessel wieder zur Nacht am parat machen. Wir haben einen schönen Nachmittag, es war ein gutes Restaurant gewesen, Stalderbach, glaube ich, hat es geheißen. Sehr fein gegessen. Ja, die Familie gesehen ist immer etwas Besonderes. Aber eins ist wichtig, egal was, dass du dir selber glaubst. Und weißt du was? Ich bin stolz auf mich selber und bin zufrieden mit allem, was Claudia und ich alles gemacht haben und erreicht haben. Ich bin zufrieden und ich bin dankbar für die Möglichkeit und ich bin zufrieden mit mir selber. Ich stehe gerade dazu für alles, was ist und gut ist. Egal, was andere Leute denken. Meine Tochter hat auf dem Aufweg gesagt, dort oben ist sie, hat sie gesagt, wichtig ist, Daddy, dass du dir selber stolz bist. Und das darf sein. Und wenn meine Tochter sowas sagt, ich bin's. So, ja, Esel, jetzt Nacht, das kommt. To be a good friend, here are some things that you need: honesty and loyalty and all the cups of tea. Das ist ein wunderschöner Oh, with the tree. 24. Dezember, Sonntagmorgen. Ja, Claudia und Sophia, die sind ins Gehege und am Stall bereit machen für unsere neuen Mitbewohner, unsere Weihnachtsgeschenke, die heute kommen. Die Hunde und ich, wir gehen jetzt auf Wanderschaften, gehen unsere Ladies holen, also die Geissen, gehen zusammensammeln. Weil wir werden sie eben scheren heute. Also sollen sie in den Stall kommen heute. Ja. Und mal schauen, wie lange ich brauche. Und am Nachmittag, auf die 2, zwischen 2 und 4 kommen dann unsere neuen Mitbewohner. Und ja, ich würde sagen, Merry Christmas. Schauen wir, der Tag wird noch gut. Wahrscheinlich ist das Video jetzt erst ein bisschen später rausgekommen. Weil eben, wie nicht gesehen, wir sind noch dran, wir sind noch da. Ich habe sie gefunden. Weiter unten, als ich gedacht habe. Aber ich habe sie gefunden. Ich ehrlich gesagt schon verarscht. Ich meine, es ist geil, sie gehen nicht jetzt zu mir ran. Aber sie stehen beim Weg unten. Und ich bin da über das ganze Gebirge gelaufen, um sie zu finden. Und sie wären einfach beim Weg gewesen. Sie laufen mir sogar voraus. Sind zu mir entgegengelaufen und jetzt laufen sie voraus. Herrlich. So haben wir es gern. Gehen wir heim, Ladies, gehen wir heim. Oh, with the trees and the bees, the rivers, and everything you see. That's right. We're all friends. Bacteria. We're all friends. Eukaryotes. We're all friends. Archaea. We're all friends. You and you and what about you? And them and that thing over there. Not even really a thing. Dani. It's my friend. Hey, well, Was machst du da? Friends. Our street's a radish neighborhood. We planted every seed we could so it would let us turn up all the beats. We sent our roots deep underground and new ideas bloomed all around. We're all digging, living on our street. 'Cause there's goats and chickens, bees and birds, and fruit growing on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Die Esel sind einem schön nachgelaufen. Und jetzt können sie sich ein bisschen da weiden, überall ein bisschen umplatzieren, ein bisschen Bewegung reinbringen. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. We started off by baking bread and turned out baking bricks instead. The chickens reckon we're out of control. Fixed up old and rusty bikes. Now we cycle. So im feinen Monsun sind ein bisschen rumgegangen. Hä? Sunny lässt sich nicht anmerken, dass sie schwanger ist. Nein, null. Null. Hauptsache wieder mal Claudia schmüseln. Schwanger hier daher. Das Bi-Jusu ist wieder eingeschlossen, eingesperrt. Der Stall ist eingerichtet. Au! Eingerichtet. Das da ist die Rudi. Und das ist der Reggie Rockstone. Und sie gehen jetzt unter den Steiger hocken miteinander. Oder gehen hocken. The goats and chickens, bees and birds, and fruit growing on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Our garden's now immense, 'cause we pulled down the fence. Well, that might sound intense, but we're friends with common sense. Yeah. Sweet baby, baby. Baby, baby, Oh, there's goats and chickens, bees and birds, and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our Nein, so bleiben wir, Claudia. So können wir nicht stehen. And chickens, bees and birds, and fruit grown on the trees. Ja, Claudia, deine Weihnachtsgeschenke gehen wir jetzt ins Tal holen. Ja, ich bin gespannt. Und Sophia, willst du auch noch drauf? Gute Weihnachten wünschen. Hä, komm jetzt. Ja. So. Oder? Dann müssen sie sagen, 1, 2, 3, Merry Christmas und so weiter und so fort. Machen die auch mit, hallo? Ja, du, Merry Christmas, ja. Ja, also, wenn ihr wollt wissen, was das Weihnachtsgeschenk ist und wieso wir jetzt bei Yuzu wieder so eingerichtet haben, dann müsst ihr nächste Woche wieder dabei sein. Da im Paradies in Triesta. Und wir wünschen aber schöne Festtage. Schöne Festtage, Merry Christmas. Und danke fürs Schauen und hoffen wir's, hoffen wir's, hoffen wir's, hoffen wir's. Habt ihr es als Familie gut, so wie wir hier in der Sonne. Hey, tschüss zusammen, gute Woche. Danke fürs Schauen. Tschüss. Tschüss. Oh, wir haben vergessen. Hast du schon abonniert? Hast du schon geliked? Hast du schon kommentiert? Tschüss zusammen. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Well, there's so much goodness growing on our